La jumelle de ma mère. La douleur s'est réveillée lorsque j'ai vu l'entête de la lettre. Une douleur fantôme, mais pas celle de mes jambes. J'ai même hurlé en voyant ton nom dès les premières lignes. J'en ai presque basculé de mon fauteuil. Il paraît qu'une fois que le temps a œuvré, on ne se souvient que des bons moments. Ce n'est pas mon cas. On n'a pas vraiment eu le temps d'avoir de bons moments de toute façon. Le souvenir qui nous a séparés remonte le long de ma gorge comme une proie refusant d'être avalée. C'est un souvenir qui remonte à un âge où tout est flou et tout est sombre. Il me revient maintenant. On m'avait persuadé que je l'avais inventé pour compenser mon traumatisme. On n'est pas supposé avoir de mémoire quand on est si jeune. Voilà ce qu'il m'avait dit. Le jour maudit où j'ai rencontré la jumelle de ma mère. Tu venais tout juste de me border dans mon lit. Ma mère, ma magnifique et aimante mère. Pourquoi est-ce que je repense à toi déjà ? Ah oui, parce que tu es morte. Je savais à peine marcher à l'époque. Tu étais en train de ranger dans la bibliothèque le livre que tu venais de me lire. Je me souviens que je n'avais pas sommeil. Une voix me l'a susurré à l'oreille. Je me suis alors échappé par la porte sans faire de bruit. Chacun de mes pas épousait le sol à la perfection, comme si mes pieds avaient été façonnés d'après la forme du parquet. Pourquoi je raconte ce souvenir ? Ah oui, la lettre. La lettre qui dit que tu es morte. Maman, je n'ai jamais oublié ces quelques pas, ces quelques secondes de liberté absolue. Ton visage, en revanche, je ne sais plus à quoi il ressemble. L'ai-je un jour seulement su ? Je sais que mon pyjama était vert, que les murs étaient bleus et que le sol était boisé. Je sais quel livre tu me lisais. Je sais que je n'ai respiré pleinement que 2 fois en me faufilant dans ton dos. Je sais que je me suis senti comme porté par une voix qui m'a intimé de me dépêcher. Mais la couleur de tes cheveux, non. De cela, je n'ai aucune image. Une fois dans le couloir qui reliait ma chambre au salon, je me suis mise à courir en riant. Je courais si vite que j'avais l'impression de voler. Je voyais au bout du couloir les flashs lumineux que la télévision imprimait sur les fresques murales. J'ai continué ma cavalcade en espérant voir tes mains surgir de derrière moi et m'élever au-dessus du sol. Maintenant, tu es morte dans cet hôpital psychiatrique. C'est en tout cas ce que dit la lettre. Tes mains n'ont jamais surgi et j'ai continué à m'envoler. La lumière du lustre m'a aveuglé et j'ai atterri en glissant devant la salle de bain, sous les yeux de ta jumelle. Cette pièce se trouvait entre ma chambre et le salon. Il était donc impossible que tu t'y trouves. Toi, tu étais en train de ranger un livre. Sans quoi ce souvenir serait erroné. Ta méchante jumelle, c'est elle qui aurait dû être enfermée à l'asile, pas toi. Elle m'a sauté dessus avec un air désespéré. Elle te ressemblait, ça je m'en souviens, même si les traits de vos visages n'existent plus. Elle était plus maigre que toi. Elle avait les cheveux plus longs, l'air plus triste, mais elle était en miroir. Elle pleurait beaucoup, et je crois qu'elle hurlait beaucoup. Elle m'a frappé vraiment très fort pendant de longues minutes pour me punir d'être sorti du lit. La douleur de ce souvenir fait remonter des bouts de phrases, des mots, des grognements dans ma tête. Elle m'a fait briser tous les os des jambes. Elle les avait complètement détruites avec tout ce qu'elle avait pu trouver. Une grosse clé à molette. Ce qu'elle m'avait dit, à l'époque, je ne l'avais pas compris. Noyé entre mes pleurs, le bruit des os qui se fracturent et le claquement du métal sur le carrelage, les sons qui sortaient de sa bouche n'avaient plus de sens. Tout ce dont je me souviens, c'est qu'elle ne voulait plus que je marche. Je ne veux plus que tu puisses marcher, répétait-elle en pleurant. Pourquoi n'étais-tu pas intervenu pour l'arrêter ? Je l'ignore encore à ce jour. Il manque des mots à cette phrase. Après l'épisode du couloir, on t'a enfermé dans une clinique pour le reste de tes jours, et moi dans une autre pour amputer proprement les débris de mes jambes. Lentement, je t'ai oublié, ta sœur aussi, vos 2 visages, vos noms, mais j'ai gardé cette punition profondément cachée dans ma mémoire. Qu'avait-elle hurlé déjà, ta jumelle ? Ah oui, elle ne voulait plus que je marche à travers le temps.